Utang nggak guys? Halo. Lumayan daripada tidak ada. Mantap. Akhirnya biarpun halus, yang penting saya strike. Palar. Oh skip. Apa Sam? Ada? Visit dia udah. Bisa senting ya. Skip. Mantap. Aduh, ngerinya. Aku. Aduh, sayang kamera satunya. Apa nih? Salah nih.
kendaraan saja. Iya, lumayan. Sapit biru. Mantap, bro. Meleset. Baik puntin yang tadi juga nih. Kan hiu. Ada sekalinya. Galuh kamu dapatnya. Meleset. Liar bener. Oma ganalnya lemak mana parutnya ulang. Gara-gara lah sudah. Nah, hiu wakam ini udah asik lalu. Puntin nam. Lih, undang sekalinya. Udang pada ratik ini. Kena gede-gede kada jelas, gila iwak tadi. Masih. Oh loh. Karena buntal bisa di bawah itu lah. Apa sakit sampai bentar lagi. Bisa ya. Jadi bini gue itu kayak benang biasa kan. Yang tariknya. Terus ini tangkap itu berapa dapat. Memang kakinya pun yang buntal lah. Asa. Ki jenenge wak buntal iki. Tompel udangnya, ada tompelnya.
dapatnya meleset di pinggir tendang. Aduh, kenapa miring? Gak asik kameranya miring. Ini baru sedap. Asik. Masuk lagi. Pas. Tak iya. Lagi kada siap. Ada bandanya sekalinya. Oh, mantap. Ternyata tidak salah pilih lokasi. Puntin. Bolehan. Mula kayak galah ajarannya bangsat benar. Kamu ikan penipu. Sudah nahapnya adalah karena buka ya. Nih, mula ke bawah aja. Aku tertipu. Bah, agak-agak nalin taruhannya. Puntin lagi uruk benar. Sak. Beda warna. Tadi putih, ini kuning. Maka menaguk, kurang ajar.
Aduh, kenapa di bawah sangkut? Meleset, meleset. Masih ada. Ada. Tapi bawahnya sangkut nah. Lepas. Tulung. Halah. Sapitnya buntung. Hanyar tumbuh sapitnya nah. Sapitnya yang hanyar tumbuh lihat lama masih. Mau tumbuh sekalinya lah. Sapit barunya masih lemah, baru tumbuh. Babon. Oh, babon yang babonnya. Sangkut. Deh. Mantap. Meleset kada terekam bore lalu. Kada biji rekam. Rugi ya. Jangan lepas, tidak boleh lepas. Tidak boleh lepas. Bangsat. Hah? Kurang asam. Iya. Meleset. Ternyata kamu harus disambat dulu ya baru mau mematuk. Lais, sekalinya lais.
Timbul ada di bawah pindah melesetnya. Oh, cool. Dicepit udah. Astaga. Lu dicapitnya aja. Capitnya aja. Udah lapas sana. Astaga. Mulai rezeki anak soleh. Nah.